Müsaade ederseniz iç ayı dışarı çıkarmak istiyorum. Artık Veer, bunu annesine sormalısın. Olur ama çabuk dönün. Bugün kutlama yapacağız. Hı? Hiç merak etmeyin efendim. Akşam olmadan geliriz. Gidelim mi? Hadi canım. Galiba dondurmayı beğenmedin. Neden? Sabahtan beri o kadar çok şeyi reddettin ki ona hayır, buna hayır, her şeye hayır. Ama bana fazla gelmişti. Sanırım sana laf anlatması çok zor. Hayır. Hiç de bile. Ben sadece ne sevdiğimi biliyorum, o kadar. Tamam mı? Unut bunları. Çok güzel. Gel. Nereye? Hadi gel sen, gel. Önce nereye olduğunu söyle, hadi. Veer. Otur. Veer, nereye gidiyoruz? Tut şunu. Hey. Veer. Veer, nereye gidiyoruz? Biraz sabreder misin lütfen? İtça, hoş geldin kızım. Hadi gel. Nasılsın otur. Nene? Oturun bakayım. İyi misin sen? Ben de iyiyim. Gel. Cookie, sen nasılsın? Çok iyiyim. Veer, bu Bartcu ve bu da Tatlı. İtça, neredesin? Bak sana ne söyleyeceğim.
Tapu kızım. Kızım sen? Ben İtre'yi arıyordum da. Ama... Sende hiç akıl yok mu? Bu mücevherleri nasıl buraya koyarsın? Ya kaybolsaydı ne yapacaktın? Bu o kadar pahalı bir hediye ki. Öyle. Zaten sen ne zaman doğru şeyi doğru yere koydun ki? Peki kaldırırım. Hayır bırak git sen hadi. Git. Tören hazırlıkları bitmiş mi kontrol et. Bizim tapu kızımız. İtcan'ın bileziklerini mi takıyor? Bunlar senindi kızım. Hepsi senindi. Ve sen hepsini tuttun İtcan'a verdin. Bu küpeler, bu bilezikler, bu kolyeler hepsi senindi. Bütün bu mücevherler senin. Ben mücevherlere üzülmüyorum. Ona üzülmüyorum canım. Ben asıl söylediklerimi anlamamana üzülüyorum. Hem de çok üzülüyorum. Hiçbir şeyi anlamıyorsun. Ama yarın olup... İtcan bu mücevherleri takıp bu eve bir hanım olarak geldiği zaman sen ona bakamayacaksın bile. Sen ne istiyordun yani? Aklından ne geçiyordu? Niçin bütün bunları İtcan'a verdin? Ne düşündün de böyle yaptın? Biriyle evlenebilirsin İtcan. Bak, biri sana ben verdim. Bunu sakın unutma.
kızım, birine mücevherlerimizi verebiliriz. Ama kimse kimseye mücevherle birlikte hayatını vermez. Sen neyi kaybettiğini bilmiyorsun. Annen, baban hep İtça'ya bir şeyler verdiler zaten. Önce oyuncaklarını, sonra mutluluğunu, anne babanın sevgisini ve şimdi de senin yerine evin hanımı olmayı. Bak şu bilezikleri. Beğendin değil mi? İtça'nın olacak bütün bunlar. Hayır. Bilezikleri takmak istemiyorum. Veer'le evlenmek istemiyorum. İşte bu yüzden onu İtça'ya verdim. Veer bilezik değil. Onu öylece birine verebilesin. Beni anlamıyorsun büyük anne. Veer'i hiç sevmiyorum. Sevip sevmemen başka bir mesele. Ama evlilik... Sadece aşkla bir ömrü beraber geçiremezsin. Veer'in ailesinin sana neler verebileceğini unutuyorsun. O kadar çok paran, o kadar itibarın olurdu ki... İtça gibi onlarca insan... senin her zaman peşinde olurdu. Bütün dünya nimetleri ayaklarının altında olurdu. Eğer biraz akıllı olsaydın her şeye sahip olabilirdin. Sen ne sanıyorsun? İtça'yı neden Prakash'la evlendirmek istedim ben, düşünsene. İtça'nın bu evden gitmesini istiyordum çünkü. Ama bu evde... bu evde hiç kimse beni dinlemiyor. Söylediklerimi anlamak istemiyor. Bırak da gideyim artık. Dönüp gitmeden önce kulağını aç ve beni dinle. Evlilik çok başka bir ilişkidir. Kadın eğer isterse bütün mutluluğunu sadece tek başına elde edebilir, unutma bunu. Benim ondan hiçbir eksiğim yok büyük anne. Bunların hepsi babanın yüzünden oldu. Sen de bir gün başka bir eve gelin gideceksin. O zaman anlayacaksın ama... o zaman çok geç olacak Tapu. Bir kadının evlilikle elde edebileceklerini... sen asla kavrayamadın. Bir şeyi aklından çıkarma Tapu kızım. Artık her günün sana zehir gibi gelecek. Artık o yılanın evliliği ayarlandı ve her şeyi elde etti. Ve yarın düğününde mücevherler içinde senin önünde gezecek. Ve sen sadece arkasından baka kalacaksın. Sadece arkasından baka kalacaksın. Sadece arkasından baka kalacaksın. Bu kadar şey elde etti ve yarın düğününde mücevherler içinde senin önünde gezecek ve sen onun arkasından baka kalacaksın. Onun arkasından baka kalacaksın. Onun arkasından baka kalacaksın. İtça hala gelmedi. Kızım, İtça'yı arar mısın lütfen?
İşte kızımız da geldi. Geciktiniz. Nerede kaldınız? Geciktiğimiz için üzgünüm. İtcan'ın mahallesine gittik. İtcan'ın ninesi ve arkadaşlarıyla tanıştım orada. İtcan'ı tanımak istiyorsam arkadaşlarını da tanımalıyım. Senin gibi bir damadım olduğu için gerçekten de çok şanslıyım. İtcan'ı mutlu edeceğine bütün kalbimle inanıyorum doğrusu. Ona neden öyle bakıyorsun? Küçük bir çocukken de uykuda böyle gülümserdin. Seni böyle gülümseten rüyayı hemen bana anlatırdın. Hadi, şimdi ne gördün anlat bakalım. Anlatamam. Öyle olsun bakalım. Demek artık annene anlatmayacaksın bunları. Annene anlatmak yerine gidip Fihri anlatacaksın, öyle mi? Böyle demek. Hayır anne. Öyle söyleme. Kimse senin yerini alamaz. Bu dünyadaki hiçbir kadın senin yerini dolduramaz. Söz veriyorum anneciğim. Sana söz veriyorum. Olamaz. Okula geç kaldım. Gitmem gerekiyor. İtcan. Bugün okula gitmesen olmaz mı? Evde kalıp bana yardım edersin ha? Anne, söyler misin evde kalırsam öğrencilerim ne olacak peki? Evlilik hazırlıkları için o kadar çok iş var ki. Sen olmayınca bütün işleri ben yapmak zorundayım. Canını sıkma, ben hem okula gider hem de sana yardım ederim. Edersin ama birkaç gün okula gitmesen daha çok yardımın dokunurdu. Anne lütfen böyle yapma. Okula gitmem gerekiyor. Çocukları yalnız bırakamam. Aslında evlendikten sonra... okulumdaki öğrencilerim ne olacak diye... gerçekten çok korkuyorum anne. Peki peki. Kahvaltıyı hazırlayayım. Sen de hazırlanıp kahvaltıya gel. Dur. İtcan, al bu elbiseyi giy. Yeni bir elbise. Al. Al bunu giy lütfen. Artık büyük bir ailenin gelini oldun. Al. Onların adetlerini öğrenip onlar gibi giyinmen gerekiyor. Görünüşün de onlara uygun olmalı, tamam mı? Anne. Bu kadar büyük bir ev, bu kadar büyük bir aile. Ya hepsiyle baş edemezsem? Ya onlara ayak uyduramazsam? Beni sevmezlerse ne yaparım? Endişelenme. Bunları düşünüp kendini üzme. Sen eğitimli ve akıllı bir kızsın, öyle değil mi? İki güne kalmadan hepsinin kalbini kazanırsın. Buna çok eminim. Anlaştık mı? Git hadi. Sen kendini üzme diye endişe edilecek bir şey olmadığını söyledim. Ama ben de içten içe çok korkuyorum içe. Nanhe nanhe se haathon mein gudiya purani kismat apni to jaise